Jan ha i sopinu lunghemna thu neo khat kasei nom in. Jan ha chun i sopinu Lamnunthem ong hi ama hi air hostess a cabin crew a pang hi in ama ong hi. Ama ong hi vangset a chun ahung pang kha tan i gel a le lainat um in ajeh chu. Tabang nam sung uva dinga ama, ipi ti ding ham, cabin crew ga nei la. Pen dingin ong katahsan in ajeh chu, nahon ong nahet soh kei ding u hin na tabanga, ahilou le tabanga thi melse a thi ong umlou e. Athi melset man a chu kasei ahipon na. Lunghempina kaphong na ama hi ga kisei le, khat langa hung houbung hi lang khanglai langa hung, asei, kimangcha mi tah hin, chuba mi phatah hin ama hi, hinla, i thi ding phat chule thil hi imacha kipel thei poi na. Ta i din pet ong le mo thi jeng thei hin, mihem in thina hi khat chet i bat u hin chi, thina hi koima chan kipel thei lou hin amani na chini chu kangailut man hilou, chini chu ama dinga ong, ahinkho abei ni ong hin tan tin hi ong le, ama ong ahinkho abei na chu, nge, ka it uvin, kalungset uvin hinla bol thei akinei pon jan hi ong chu tamtah pin, ama hi apang poi, ahilou le ama hi apang e, tia ong nanu mu soh kei ding hin na, athu hilou lou hi atam in, hinla, jan hi a chun, Air India konin confirm ong kibol tan, nahon ong navet soh kei ding hite jong le ken lunghempina kaphon got hin, lunghempina chu kahin sei got hin. Jan hi jong chun vil thei thei nong avil uvin, chuban le Modi nong akisukha ho, athi ho ong chu agavil in na. Chua chu Modi nong amaho athi ho jouse dingin chun, amaho vang kihe poi na hi jong le. Lenna a tohse a thite vang chu, crore 1 chet pe dingin asei uvin, chuban le amaho chu panpi thei dan, panpi got in government in, chu chunga thinu hi tuni dunga hin ama hi achenna KPI muna hi ahin polhung diu hin tin tuni hi avui jong vuidoh diu hitan na ajeh chu, ka video sem hi nilhah lang hiten, vui jong vuidoh diu hitan, hilou le ama thina chungchang a hin kalunghempi in ken jong kapon in hinla Pathen in mi hi athi phat atetpi chet hin. Kei jong itobanga kahung thi diham, kei jong itobanga kahung ikhat diham ti. Koima chan in masang di kisei thei lou hin jong le. A inkote hihen lang, api apu hihen lang, a u agang hi jong le amaho jouse chunga chu lunghemna kahin phong in chu Pathen in lungmonna pe hen lang insung uva jong damna le hiselna tunung tuban ton tabang hi insunga tu kit lou ding Pathen in amaho chu ching jing un tin, damna pe jing un tin, chuban le lai ga sei nung jan ha chun mi tampi thi hiuvin na. Koima cha sohcha poi. Hinla asohcha pa hi kol ho ahin ama hi live video a kan koi thei le kan koi ding hin. Ama hi asohcha pen dan in kisei uvin. Hinla ama hi i pang ham ahilou le ipi ham vang chu kihe mai jong. Asohcha e tia chu WhatsApp dung hi lang hoi la lam dung a chu hung thang ahi. Chuban le ga chu kipat doh ding kon va hi um dan hi. Ai khat jouse hi, ama um dan hi, ai ipi ham machine lang hi boi ham ahilou le ipi lang hi boi ham kihe tapon na. Chia chu landing kiti le sang thei lou, sang thei lou phat na hi pilot hon jong chu lona ji hilou. Mo landing jeng le cha kona chu tabang chu plane chu hung crash kha a, tabang a chu mi tampi hung thi hin, athina chungchang uva hung hi ga kiti le mel hung melse thei mama jeng in na, chuban le ama hi tu, ga kisei le nungah khangdong ahi nalai in, ai khat di lai tah ahi nalai in, min aman nom lai tah, chuban le mel ho, iti ti diham, a inkoten akineppi mama jeng hin hinla, vangset tabang vangset ahin tu hi, Paul Kuki Vlog in jong lunghemna kahin phong e, chuban le a inkote hihen lang, a insung uva Pathen in damna hiselna pen tin, machal jing hen lang chuban le tukal tuban tile, amaho insunga kipana lungmonna um jing hen tia chu chomlam gimtah video kahin sem, mi kam mi banga kam them ong kahi pon, sei them ong sei ding hilang so, ajat jat kasei ding hinla mi banga kam them lou kiti chun, dei bangin jong kasei thei pon hi jong le, nahon jong, nei na vetpi jal un jong kipa thu kahung sei in, ahi jong tunia dinga video kabol thei chu chan chu tan tin, Phat kit dang din video kimu to tau te, eiho le ka video sem thei chu chan chu in tin, phat dang din kimu to tau te.